Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole thaka etu ase koile toh, etia Christmas season etu ahi ase. Etu nimite etu story alag alag jaga te huni kena ahi ase. Etu nimite moi aji moi laga bhabana toh ki ase, moi etu olop Naga manu ke share kuribole aro yate ahi kena ase. Etia Jisu Krista ke etu jonom kuribole time ahi ase. Sobse important Christian manu khan nimite Isor toh moikhan laga pap etu khemai kuri dibole tai ke jonom kuri dia etu din mani bole bishi manu bi khushi pai kene aha laga moikhan etu bi dikhi ase. Aru moikhan etia Nagaland te saishe hoile ekta alag dikhi laga moikhan etu bi dikhi ase. Etia bishi manu bi Christmas manibo nimite manu logote donation mani kena ja, manu logote tax kuri kena ja, moikhan etu bi dikhi ase. Etu nimite moi aji etu Naga manu logote ekta kobole mon hoi kena ahi ase. Jodi apuni laga bacha apuni birthday kuribole thakile, apuni manu logote poisa mani kene, aro manu logote poisa donate kuribi hoi kene, apuni laga bacha birthday nampara hoi kene, apuni mani kene jai ase? Moi etu ekta question kuribole mon ase. Moikhan etia Naga manu laga situation te eneka hoi kena ase. Moikhan sob bi etu Jisu Krista laga jonom din etu manibole etu time ahi ase. Aru moi etu ekta question kuri laga. Apuni jodi apuni laga bacha birthday thakile, apuni manu ke nakhilai kene, apuni manu logote donate kuri loi kene, apuni manu logote he tax loi kene, apuni ahi kene apuni laga bacha birthday etu lobole ase. Manu logote loi kene apuni laga bacha birthday etu celebrate kuribole ase. Etu ekta dangor question ase. Naga manu etia ulta hoina thaka, manu ke modot kuribole thaka jaga te apuni ulta para mani kena thaka etu hoi ase. Sob manu bi khushi pai kene, moi ki paribo, moi manu ke modot kuribo. Manu lage manu khan ke, dukh pa manu khan ke, dukhia manu khan ke modot kuribo. Tai khan ke bhat khilabo. Etu laga he hobo lage laga. Etia moi manu logote loi kene, manu logote tax loi kene, moi etia Christmas manibo. Etu laga mentality, etu laga mindset te bishi thaka moikhan etu dikhi ase. Khali etu underground faction etu nahoi. Hoile bi moikhan age laga video te dikhibo parise. Society alag alag jaga te, alag alag jaga te bishi etu bi hunibo parise. Christmas laga nam para. Christmas tu, what is the meaning of Christmas? Christmas koile tu Jisu Krista laga jonom din ase. Christmas laga nam para koa ase. Jisu Krista jonom kuri dia laga nam para ena koa ase. Apuni etu te manu ke dibo lage na ki manu logot naloi kene? Ekta bhal para bhabishe bole etu hobo lage laga ekta ase. Moi age te koi nishina, birthday mani bole manu logote loi kene mani ase na ki? Etu nahoi. Etu para Naga manu khan ekbar yate bujibi. Yate janile bishi bhal hobo koi kene moi etu ekta koi. Etia Christmas time ahi ase. Bishi jaga te bosti hobi, colony hobi, churches hobi, decoration ekdum bhal bhal shuru hoi ase. Kon laga bhal hobo competition kure nishina etia hoi ase. Lakhs of lakhs spend kuri kene etu kuri ase. Moi yate aru ekta kobole mon thaka, iman tu decoration nakurile bi, apuni decoration kuri laga budget kuri na thaka, olop hoile bi apuni dukhia manu, napara manu, then hat bia manu, soku bia manu, etu khan ke modot kurile, apuni laga church hobi, apuni laga bosti hobi, individual hobi, apuni ashirbad etu he bishi pabo. Moi eneka bhabi thakishe. Ekdum sundar heavens te thaka nishina etu decoration kuri thakile bi, apuni toh iman toh napabo na ki? Manu laga age te bhal para decoration kurishe, etu toh pabo la. Hoile bi bitor laga blessing toh iman kurile bi napabo na ki? Hoile bi apuni ketia etu dukhia manu, napara manu khan ke modot kurishe hoile, unseen blessing etu toh ji hoile bi pabo. Moi etu bhabi thakishe. Etu para moi kon manu etia moi decoration bhal para kuribo, poisa lakhs of lakhs philai kena decoration kuribo hoi kena bhabi ase. Jodi apuni khan moi laga video etu saise koile, apuni khan ekbar aru bi etu study kuri sabi. Apuni budget kuri kena thaka adha etu hoile bi loi kena kon manu dukh pai, kon manu napari kena thakise, etu manu ke modot kuri dise koile apuni bi mon aram hobo, apuni arshibad pabo, aru utu manu bi aram pabo hoi kena eke logote bhal para Christmas manibo paribo. Nahole etia Naga manu laga majote saise koile kunba toh ekdum khushi, moi ki khabole mon ase, moi ki lobole mon ase, etu khan sob loi kena Christmas etu enjoy kure. Hoile bi kunba manu mangso 1 kg lobole napara manu bi ase, aru ekta slipper notun lobo napara etu bi ase. Etu manu khan kineka Christmas manibole ase? Etu nimite etia Naga manu kon pari kena thaki ase? Apuni olop parile bi etu manu khan ke ebar sabi na. Ena hoina eke logote khushi para tai khan ke bi Christmas etu, Christmas, Jisu Krista laga birthday etu tai khan ke bi khushi para manibole dibi na. Moi eneka bhabi kena jai ase. Aru bosti alag alag hobi, every village etu napara manu, theng hat bia manu, soku kan bia manu sob thakibo. Aru moi etu churches leaders khan logote kobole mon thaka, Christmas time te apuni khan parile etu khan ke modot kuribi. Bishi nahole bi olop hole bi, mangso 1 kg laga dam hole bi tai khan ke modot kurise koile tai ekdum khushi pabo naki, moi eneka bhabi thakise. Bishi jaga te lakhs of lakhs laga decoration etu kini kene apuni khan decoration kuri ase. Hoile bi etu tu empty hobo naki? Ekta moikhan bitor te saise koile. Hoile bi ketia apuni etu khan laga poisa loi kene ekta duita manu ke modot kuribo parise, etu tu apuni ji hoile bi etu tu blessing tu pabo naki, moi eneka bhabi thakise. Aru bi ekta point moi kobole mon thaka, factional leaders khan, bitor manu te thaka leaders khan, apuni khan sabi, etia bishi jaga te business community hobi, bosti bela hobi, society ki ki laga kam kure, etu khan sabi, etu khan logote apuni khan tax loi kena ase. Apuni khan etu tax loi kena Christmas manibole ase naki? Apuni etu tu galti hoise naki? Apuni manu ke dibo lage laga, apuni manu logote loi kena tax loi kena Christmas manibole ase naki? Ekbar thik bhabi sabi na apuni khan bi. Etia market te bishi hala kuri na thaka, businessmen khan ekdum dukh pai kena thaka, moikhan etu bi hunise. Etu para moi etia bitor manu laga leaders khan, apuni khan etu loi kene Christmas manibo? Moi etu ekta question kuri ase. Aru bi etu government officers khan hobi, minister, MLAs khan hobi, aru etu underground leaders khan hobi, kon manu poisa etu illegal jaga te pai kena ase? Apuni khan ekbar thik bhabi sabi. Aru church leaders khan hobi, bosti manu hobi, public manu hobi, ekbar thik bhabibi. Apuni khan laga poisa etu letera hoi kena apuni khan tithes, 10 tithes etu hali ase naki? Ami laga age te moi etu toh khushi napai. Aru church leaders khan bi hobi, apuni khan etu khan thik sai kena lole bishi bhal hobo naki? Ekta letera laga poisa loi kena 10 tithes etu halile bi Isor toh accept kuribo na nai? Manu toh bishi khushi pabo, bishi halise hoi kena, eku na study nakuri kena. Hoile bi church leaders, as a church leaders, apuni khan etu khan study kurile bishi bhal hobo. Etia Nagaland te bishi manu bi eneka laga di kena thaka, naam toh kamai kena ase. Hoile bi apuni laga poisa toh sapha ase na letera ase? Etu sapha nahoa para etia church khan bi bishi jaga te bhangi kena ja. Church bitor te bi bishi jamila hoi kena ja. Etu nimite etu hoi ase naki? Moi etu bi bhabi ase. Etia Naga manu laga churches khan hobi, kotha bishi olai. Church bitor te mon namili kena thaka. Yate ekta saishe koile, etu poisa sapha nahoa laga, apni khan receive kuri na thaka para, Naga manu laga mati te churches khan hobi, bishi jamila hoi na thaki ase naki? Aro bishi churches leaders khan bi poisa etu misuse kuri ase naki? Etu nimite eneka mon milibo napara. Church eneka bhanga bhangi ja, eneka thaki ase naki? Moi eneka bhabi kena nijor ke question kuri kena thaki ase. Etu para etu 10 types, etu khan investigate kuri kena, ebar bhal para examine kuri kena, tai laga poisa tu kote para ahibo nishina ase. Etu khan ebar bhal para study kuri kena, apuni khan accept kurile bishi bhal hobo naki? Moi kotha hunia kunba laga church khan toh hoile, etu letera laga poisa, etu khan takhan accept nakore, naloi koi. Etu thik ase, moi etu bhabi. Etu para bishi churches khan bi, apuni khan laga mon etu bodli kuri kena, tai laga income source kote thake, etu khan bi hudi kena loile bishi bhal hobo naki? Moi eneka bhabi kena jai ase. Moi etia last te ekta speaker tai kotha koa laga, apuni khan etu bhal para hunibi, tai kineka Naga manu logote message di ase, moi etia dikhai dibo. Bishi manu Christmas laga naam pra pap kam kuribole ase. Apuni Christmas laga naam pra nohoi de, Jisu laga naam pra ase. Amen. Jisu laga naam pra mudu khabole ase. Jisu laga naam pra bebichari kam kuribole ase. Aji ami khan supermarket te sabi, kote kote jaga jaga te sabi to. Dusra time te mudu bikiri nokore to eneka open. Nagaland te. Alop jor para koi dibo naki? Sound aro uthai dibi. Nagaland te dusra time te dry state, dry state koi to. Hoile bi Christmas time te ekile mudu bikiri kore. Directly or indirectly Isor ke against kuri ase Naga manu khan, Christian manu khan. What are you expecting from God this Christmas? Blessing, healing, deliverance. Oh, my people, how foolish we are. Kiman bi buthu ase na ami khan to. The actual meaning of Christmas to, bhoi nokoribi, moi bachai dibole aise. Andhera te thaka manu khan, moi light dibole aise. Slave hoi kena, nokor hoi kena thaka khan, malik banai dibole moi aise. Ama baba nathaka nishina, Satan pra cholai kena thaka, itya to baba jonom hoise. Aise, itu lobole mon nai. Aro eneka mudu pra biya kam kuri kena, eneka blessing receive kuribo bhabana kuri ase. Think about it before you celebrate Christmas.